Asamo pati kotor phaima bai hak wangma bai kwbangma lama muthakjagui thangka malkhung kolok tei malkhung lama thangbai muthakjagui thangmani bai jungjal klai tongbai kha obo haijorao Kolkata thangmanangmani birkhungni bara double khairajaka jungjal klai tongbai kha thang laichuk khane dok birkhung kanai rok sak haimene chimi chengi kubuni banini bagi thangphai khane lukorok tabuk jungjal klai jak Guwahati ni chimi Agartala thangmani lama birkhungni bara kwbang khairajaka obo haino mangpili kasai phikya